הבן יקיר לי אפרים אם ילד שעשועים. הבן יקיר לי אפרים אם ילד שעשועים. הבן יקיר לי אפרים אם ילד שעשועים. אוי כי מדי דברי בו זכור אסתרני אוי כי מדי דברי בו זכור אסתרני אוי כי מדי דברי בו זכור אסתרני אוי. אוי זכור אסתרני אוי. אלע גיין, אלע גיין, אומי, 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 מיי אלוהים. רחם, רחם, רחמני, נגיד, נגיד, משל. אלע גיין, אלע גיין, אומי, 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 מיי אלוהים. רחם, נגיד, נגיד, משל. כאילו לוקן, אכל הגולה, איי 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 איי, ישמו ממני, מה מלושו, אשר יקרא, ושירו יזור, אביו לבונו, ויעריף לו, כאילו לקן, אכל הגולה, אוי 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 אוי, ישמו ממני, מה מלושו, שמקלו, שירו יזוי, אביו לנונוי, ויעדיף לו, אוי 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 אוי, מה חיילה, אמא ישם, מה ללשון, השם, ספו זכיפה, לפי יגיד, ויוסף, אוי ליהודה, אמא ישם, מה מלושו, צפו זכיפה, לפי יגיד, ויוסף. זיין א מעידזשער, איכער איז קעם. אוי רחמנא דיינא דיינא אוי אוי ענינו רחמנא דיינא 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 אוי אוי ענינו אוי רחמנא דיינא לתביעה ליבו אוי ענינו אוי ענינו רחמנא דיינא לתביעה ליבו אוי ענינו אוי ענינו רחמנא דיינא אוי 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 ענינו אוי רחמנא דיינא דיינא אוי אוי ענינו אוי רחמנא אלע צוזאמען אוי רחמנא. אוי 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 כי עני עמך ואתה אלוקינו עני עניך ואתה עניני כי עני עמך ואתה אלוקינו עני עניך ואתה עניני אוי דרכך אלוקינו לרגל כפיך לא רואים אלא טובים וישראל עושהו. נאכאמאל דרכך. ד' ורייקים נאכאמאל ולמענך אלוקי יעשה געלויבט די הייליגע באשעפער, געלויבט די אייבערשטער, שכוח אייבערשטער אז מ'איז שוין זוכה, קומענדיגע וואך פארן מיר שוין צום רעבן, אה, דער רבי האט צוגעזאגט ווער ס'וועט קומען צו אים, ווער ס'וועט קומען קיין אומאן צו זיין ציון און ער וועט זאגן די צען קאפיטלעך תהילים, וועט דער רבי מתקן זיין, נאך האט דער רבי געזאגט אז ראש השנה קען ער יעדן איינעם העלפן, אפילו אזא איינער וואס ער קען א גאנץ יאר נישט העלפן, ראש השנה קען אים יעדער, קען ער יעדער העלפן. אבער איך בעט ענק זייער בחורים, מען קומט טאקע אויף אומאן, אבער מען דארף זען אין אומאן זיך צו דרייען מיט גוטע חברים, אונז האמיר געבויט ספעשל א בנין אוועק אביסעלע פון די גאנצע טומל, ספעציעל פאר די תלמידים פון ישיבה, פאר בחורים פון ישיבה, פאר אינגעלייט פון ישיבה, אז מען זאל קענען זיין אפגעהיטן, אפגעזונדערט, ווייל. מוהרא"ש האט אלץ געגעבן דעם משל, דו גייסט אין די קעמפ האבן מיר עס געזען, אין די קאנטריס ביינאכט אינדרויסן, ס'איז טונקל, צינדסט אן א לייט, וואס זעסטו? ארום א לייט, זזזז, זזזז, אלע סארטן פליגן קומען צו גליין, וואו ס'איז דא א לעכט, וואו ס'איז דא א ליכטיגקייט, איז ארום און ארום, סירקלען ארום, אלע מיני יתושים, פרעושים, דזשוקים, אלע סארטן פליגן קומען ארום א לעכט, וועגן דעם וואונדערט מען זיך אז מען קומט אויף אומאן און מען זעט ס'טוט זיך, wow, אלע מיני סארטן זאכן, וואו ס'איז דא קדושה, סביב רשעים יתהלכון, ארום קדושה, אלץ דרייט זיך ארום, איז דא אסאך, איז דארף מען זיין זייער אכטונג געבן, בפרט יונגע בחורים, דו קומסט קיין אומאן, דיין טאטע שיקט דיך אליינס אדער די טאטע קומט מיט? וואו גייסטו איינשטיין? וועסט דיך נאר דרייען אין ישיבה, דו וועסט דיך דרייען נעבן די ראש ישיבה, וועסטו קוקן, אשר בנחל האט מוהרא"ש געשריבן א בריוו פאר די בחורים, ס'איז דא ערב ראש השנה א בריוו וואס מוהרא"ש האט געשריבן אין אומאן פאר די תלמידים פון תפארת התורה, און מוהרא"ש שרייבט פאר ענק, דרייטס ענק נעבן ענקער ראש ישיבה, דרייטס ענק נישט ערגעץ אנדערש, ווייל זאלסט וויסן אז ס'איז דא יעדע מאל די אלע זייטיגע צייטן, די אלע זמנים וואס מ'איז נישט מסודר, איז די אלע שלעכטע מענטשן, די אלע קראנקע מענטשן, דעמאלטס איז זייער צייט וואס זיי כאפן נשמות, ווייסטו פון דעם? געווענליך בדרך כלל א בחור איז מסודר, ער האט זיך זיינע זמנים, ער איז אין ישיבה, ער גייט אהיים, ווען ווען כאפן די מנוולים קרבנות? די אלע צופארענע צייטן, ערב, מוצאי'ס, חול המועד, די אלע צייטן וואס מען, ס'איז נישט דא קיין געהעריגע סדר, הערסט? דו קומסט מיט קינדער קיין אומאן זאלסטו וויסן ס'איז ס'איז בנפשך. זאלסט וויסן ס'איז בנפשך, ווייל געווענליך בדרך כלל א יונגל איז אין חדר, די צייטן פון חדר איז דער מלמד אחראי אויף אים, נאכדעם גייט ער אהיים האט ער די צען מינוט, מען ווייסט מען ווייסט זיין סדר. אוודאי דארף מען האבן רחמי שמים מען זאל האבן גוטע מלמדים און גוטע באס דרייווערס און גוטע באס רעבעס, אבער בדרך כלל מען ווייסט ווי צו פאלאוען דעם קינד, מען ווייסט ווער איז מיט אים יעצט אין בארירונג, און יעצט קומט ער אהיים, און יעצט גייט ער שלאפן, די אלע פראבלעמען, די אייבערשטער האט מיר געגעבן א זכיה אז שוין איבער פופצן יאר וואס איך טוה מיט אידישע קינדער, די ישיבה אליינס איז שוין יעצט די עלעפטע, 11 יאר שוין אריבער, אונז גיימיר יעצט אריין אין די צוועלעפטע יאר, און פארדעם בין איך געווען נאך פינף יאר אין א אנדערע מוסד. איז זייער אסאך מאל בחורים און אינגעלייט קומען זיך פאר מיר עפענען, און זיי קומען וויינען און שרייען אז א מנוול האט געהארגעט זיין לעבן. איז אלץ קומט אויס, ווען האט זיך עס אנגעפאנגען? אין א ערב, אדער אין א מוצאי, אדער אין אזא צייט וואס מען האט נישט קיין, ס'איז צופארן די זמנים, אייבערשטער זאל אפהיטן, די עלטערן ווייסן נישט, און מען כאפט זיך נישט אז מען דארף זייער אכטונג געבן אויף קינדער די אלע צייטן, פרייטאג נאכמיטאג, ווי איז דיין קינד? שבת נאכמיטאג, ווי איז דיין קינד? ער איז געגאנגען שפילן ביים נעיבער, ווי איז די נעיבער? וואסערע נעיבער? ווער איז דארט ביי די נעיבער? יא ער האט א חבר, יא האט א חבר, אבער אפשר דער חבר האט א ברודער, אפשר האט דער חבר א קראנקער ברודער וואס שטייט און לאקערט אויף קינדער, קענסט דאך דאס נישט וויסן, דו הערסט אינגערמאן? דו ברענגסט קינדער קיין אומאן, ס'איז נישט דא אזא זאך איך גיי צום ציון איך לאז מיינע קינדער ארום לויפן, ס'איז נישט דא אזא זאך איך גיי איך גיי מיך אראפ לייגן איך לאז מיינע קינדער גיין אויף פושקענע, שומו שמים, שומו שמים, ווי ווי, און ס'איז נישט גענוג אפילו צו שטיין אויף די וואך אויף קינדער, ווייל מ'קען נישט מ'קען נישט שטיין 24 שעה אויף קינדער, מ'דארף רעדן צו קינדער. מען דארף רעדן צו קינדער, ס'איז א שווערע נושא, ס'איז א שווערע סאבדזשעקט, ס'איז נישט קיין באטאמטע ענין צו רעדן, אבער ס'איז סאך מער אומבאטאמט אז דו וועסט געוואר ווערן אז איינער האט געהארגעט דיין קינד, אז איינער האט גענומען דיין קינד און אים מטמא געמאכט. דו הערסט? ס'איז נישט קיין געשמאקע, ס'איז געשמאקער צו זיצן מיט די קינדער אינדערהיים און רעדן פון פון די לבנה און פון די זון, ס'איז געשמאקער צו רעדן פון די מיט די קינדער פון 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 די וועטער, און ס'איז געשמאקער צו יעצט זיצן אינדערהיים און אויספלאנען וואו מ'גייט גיין חול המועד, ס'איז דא שיינע זאכן וואס צו שמועסן, אבער א טאטע דארף מחנך זיין זיינע קינדער און זאגן פאר די קינדער אפענע קלארע ווערטער, דו זאלסט וויסן, מ'דארף אכטונג געבן פון קראנקע מענטשן. ס'איז דא מענטשן וואס זיי זענען מסוכן, זיי קענען דיך אוועקלייגן פאר דיין גאנצע לעבן. דו הערסט? דו ביסט א יונגער בחור בנימין. דו ווייסט אז ס'איז דא מענטשן וואס זיי קענען דיך אומגליקליך מאכן? דו ווייסט נישט. ווייל דו ביסט א פרישער בחור יעצט געקומען אין ישיבה, שפיר איך פאר א חוב אז איך דארף דיר עס זאגן. ווייל איך ווייס קלאר אז אין דיין פריערדיגע ישיבה האט מען דיר דאס נישט געזאגט. דו זאלסט וויסן אז ס'איז דא מענטשן וואס זיי קענען דיך צונעמען דיין גאנצע זיבעציג יאר פון די וועלט. דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן, דער רבי געקרעכצט און דער רבי געזאגט, א מענטש קען פארלירן די וועלט און יענע וועלט פון פופצן מינוט. פופצן מינוט קען דיך א מענטש צונעמען דיין זיבעציג יאר לעבן. ס'דא קראנקע מענטשן וואס זוכן נאר יונגע בחורים וואס זענען נאך אזוי זיס ווי דיר, האבן נאכנישט קיין בארד, און זוכן ווי ווי גייסטו אין מקווה? אה, דו גייסט אין די מקווה? איך גיי אויך אין די מקווה, אפשר קען מען גיין צוזאמען אין מקווה? ער זוכט דיך אין א ליידיגע פלאץ, אין א ליידיגע ווינקעלע, און ער וועט דיך הרג'נען, ער וועט דיך מטמא מאכן. דארף מען זייער אכטונג געבן נישט צו זיין א נאר. נישט צו זיין א נאר. פארציילט מיר א אינגערמאן פארציילט מיר יעצט ער ארבעט אין א געשעפט, הערסט? דיין ברודער יענקי פארציילט מיר ער ארבעט אין א געשעפט דארט ארבעט א בחור אין בעק, און ס'קומט אריין א אינגערמאן, ער האט גלייך געזען אויף אים אז דער איז נישט מסודר, אייבערשטער זאל אפהיטן די אלע וואס לויפן נאך בחורים, מיסע מיסע מענטשן, עקלדיגע עקלדיגע מענטשן, מ'זעט אויפן פנים זעט מען שוין גלייך אז דאס איז א, ווייסט פון דעם אז די אלע רובא דרובא פון די אלע וואס זוכן קינדער און בחורים מטמא מאכן, מ'זעט עס אויף זייער נישט קיין מסודר'דיגע, און ער לויפט שוין צו צום בחור'ל און ער פרעגט אים, אה וויאזוי הייסטו, איך קען האבן דיין טעלעפאן נאמבער, און און וואס דער בחור'ל האט נאר געזאגט, דער בחור'ל פרעגט אים, איך זוך צו קויפן א הויז, אה! איך פארקויף הייזער, אזוי איז דער מנוול, ער זוכט נאר ווי ער קען האבן דיין נאמבער, אה! איך פארקויף הייזער, געב מיר דיין נאמבער, איך וועל דיך ברענגען א גוטע דיעל, און איין רגע שפעטער זאגט אים א צווייטער זאך, אה! איך טו דאך טאקע דאס, געב מיר דיין נאמבער, און ווי דרייסט דיך, און ווי גייסטו אין מקווה, און און. און דער אינגערמאן גייט צו צו אים, דו דו גייסט ארויס פון דא פון די געשעפט, וואס ווילסטו זיין נאמבער, וואס ווילסטו פון, אסאך מאל ס'מאכט נישט קיין פשט, א מענטש לויפט צו א בחור'ל און ווי געב מיר דיין נאמבער און געב מיר דיין נאמבער, וואס ווילסטו פון מיר? דארף זייער אכטונג געבן, איך בין נתעורר געווארן נאכאמאל צו רעדן פון דעם, בפרט אז ס'קומען אריין פרישע בחורים, דארף מען זייער זייער אכטונג געבן, ס'דא איינער קען דיר צונעמען דיין לעבן, אין פופצן מינוט קען ער דיר צונעמען דיין לעבן. איינער וועם דו קענסט נישט וואס געסטו דיין נאמבער? וואס ביסטו אזוי פרייליך אז א מענטש אויף די גאס האט דיך געבעטן געב מיר דיין נאמבער? וואס דארפסטו פון אים? וואס האסטו מיט אים? כ'פרעג דיך. וואס ביסטו אזוי פרייליך אז איינער האט דיר געבעטן דיין נאמבער? וועסטו האבן נאך א קאנטעקט? וואס וואס האסטו מיט אים? דו קענסט אים? דארפסט דאך אכטונג געבן פון מענטשן וועם דו קענסט נישט. ער קען דיר צונעמען דיין לעבן, דו גייסט נישט נאכדעם קענען לעבן. איז א שאד אז יונגע בחורים ווילן דאס נישט אויסהערן. וואס גייסטו צו א פרעמדע מענטש ביי אים אינדערהיים? מען טאר נישט אריינגיין צו א שטוב פון א פרעמדע מענטש, ער וועט דיר צונעמען דיין לעבן. דו גייסט נאך געלט? גיי נישט אריין אין א הויז, נישט דא אזא זאך אריינצוגיין אין א הויז, נאר אז דו האסט נאך א בחור מיט דיך, צוויי בחורים צוזאמען וועלן מיר אריינגיין, און אויב יענער וועט וועלן ארויפלייגן זיין הענט אויף מיר, וועט מען אים געבן מכות, וועט אים אנהייבן שלאגן, ער קען דיר צונעמען דיין לעבן. וואס וועסטו נאכדעם קענען טון? וועסט קענען וויינען און וויינען און וויינען און וויינען א גאנצע לעבן, מען קען נישט חתונה האבן נאכדעם, מען קען נישט אויפשטעלן א שטוב. אז דו קומסט אויף אומאן מיט דיינע קינדער זאלסטו וויסן. זאלסטו וויסן דארפסט אכטונג געבן אויף דיינע קינדער. כ'דענק פאריאר אין אומאן פרעג איך דיך אינמיטן אינמיטן די זמירות און ווי דיינע קינדער? ווייס נישט. איך האלט אינמיטן, איך דארף די גאנצע עולם קומט זיי ווילן הערן דיבורים פון מיר, און איך בין נישט רואיג אויבן אן ווייל איך ווייס דיינע קינדער זענען נישט אין בית מדרש. אה, טאקע, ווי מיינע קינדער? ווי זענען דיינע קינדער? ווי זענען זיי? אז זיי שלאפן איז גוט. אבער ווי זענען זיי? וואס זיי זענען אינדרויסן? ווי אינדרויסן? מיט וועם זענען זיי אינדרויסן? דארף זייער אכטונג געבן אויף קינדער. בפרט מען גייט אויף א פלאץ וואס מען ווייסט נישט, מען וועט נישט קענען קיינמאל פאלאוען, מען ווייסט קיינמאל נישט ווער די מענטשן זענען. וויאזוי פארסטו אהיים יעדן טאג בנימין? דארף מען זייער אכטונג געבן, ס'איז דא אמאל מענטשן וואס זענען נישט געזונט אויפן באס. דו הערסט בנימין? זאלסט נישט זיין קיין נאר, זאלסט נישט זיין קיין טיפש, דו זעסט איינער זיצט נעבן דיר און הייבט אן אויסצושפרייטן זיין פיס און ער זוכט נאר לייגן זיין פיס אויף דיין פיס, און געב אים א שטויס, האלט די פיס ביי דיר, זאלסט נישט מורא האבן, לאך נישט, איך גרייט דיך אן לעבן, איך גרייט דיך אן לעבן. זעסט א בחור'ל דרייט זיך נעבן דיר און ער רעדט ניבול פה, רעד נישט מיט אים! א בחור רעדט ניבול פה, רעד נישט מיט אים! זעסט א אנדערע בחור רעדט מיט אים, מאך נויז! זאג פאר אנדערע בחור שטיי נישט נעבן אים, ער איז א חזיר, ער רעדט ניבול פה! איך בין זייער ברוגז אויף דיר אז דו קומסט מיר נישט פארציילן אז ס'דא א בחור אין דיין שטוב אין קעמפ געווען וואס האט גערעדט ניבול פה. איך בין זייער ברוגז. איך בין זייער ברוגז אויף דיר, פארוואס דו האסט נישט, פארוואס דו האסט נישט געשריגן פאר אלע בחורים אויף דעם בחור ער זאל ארויסגיין, ער זאל נישט זיין אין דיין רום, אז ער רעדט ניבול פה. א בחור רעדט ניבול פה, רעד נישט מיט אים. אפילו ער גייט מיט א וואלענע ציצית. אפילו ער מאכט זיך ווי א פרומער. נישט דא קיין תירוץ אויף דעם, דו ווייסט וואס דער רבי זאגט אין ספר המידות, אות ניבול פה? נעם א ספר המידות און קוק אריין וואס דער רבי זאגט, אז נישט נאר דער וואס רעדט ניבול פה באקומט א שטראף, דער וואס הערט ניבול פה און ער איז שטיל באקומט א שטראף. פעך! א בחור זאל רעדן ניבול פה צווישן בחורים. וואס האב איך דיר געזאגט ווען דו ביסט אריינגעקומען אין ישיבה, איך האב דיך אריינגענומען אין ישיבה? יואלי, וואס האב איך דיר געזאגט? איך בין דיר נישט מקנא, אז איך וועל געוואר ווערן א בחור רעדט דא ניבול פה האט ער דא נישט קיין פלאץ. ליידער ליידער ווי מען גייט און ווי מען שטייט הערט מען בחורים רעדן ניבול פה. אין חסידישע ישיבות הערט מען היינט בחורים רעדן ניבול פה. זאלסט אנטלויפן פון דעם ווי פון פייער. וואס זאגן די חזל אין מסכת ערכין, ווער איז ערגער? איינער וואס טוט א עבירה אדער איינער וואס רעדט פון עבירה? ווער לערנט משניות? ווער זאגט משניות? וואס זאגן די חזל אין מסכת ערכין? וואס זאגט די משנה לייבי? וואס איז די לשון המשנה אין ערכין? נמצא חמור האומר בפיו יותר מן העושה מעשה. ווען איינער רעדט פון עבירות איז ער ערגער ווי איינער וואס טוט עבירה. פארוואס ביסטו מיר נישט געקומען זאגן אז איינער אין דיין שטוב רעדט ניבול פה? פארוואס שטייסטו נעבן איינער וואס רעדט ניבול פה? גייט ער מיט א וואלענע ציצית? גייט ער מיט שיינע פאות כאילו עפעס עפעס א חשוב'ער בחור? און איך בעט עס פון אלע בחורים אין ישיבה. אויב עטס הערטס א בחור רעדט נישט איידל זאלסטו מיר קומען דערציילן. דאס הייסט נישט א מוסר קעצל, איינער גייט אויסזאגן, אה, איינער דא. זאל א בחור טון וואס ער זאל טון פאר זיך, איז עס קיינעמס נישט געשעפט. אז איינער פאלט נעבעך אראפ ווי ער פאלט אראפ, ס'איז קיינעמס נישט געשעפט. אבער איינער קומט און ער רעדט צו אנדערע פון עבירות, האט ער נישט קיין פלאץ דא אין ישיבה. איינער רעדט צו דיר ניבול פה, זאלסט אים אנהאקן זיינע ביינער, זאלסט נישט מורא האבן. איינער רעדט צו דיר פון עבירות, זאלסט אים צוברעכן א ביין, זאלסט נישט מורא האבן. איך וועל דיר געבן גערעכט. יענער וועט קומען וויינען, מ'האט מיך געשלאגן, איך האב מיך, מ'וועט דיר נאך שלאגן. זיי נישט קיין נאר. זיי נישט קיין בטלן. די מנוולים זיי האבן אלע מיני טריקס וויאזוי זיי גייען צו צו א אומשולדיגע קרבן. זיי גייען נישט צו צו א בחור'ל און זיי הייבן אן מיט אים זינדיגען. זיי האבן דאך מורא אפשר איז ער אנגעגרייט, אפשר האט ער געהאט א מלמד וואס האט אים אנגעגרייט. זיי הייבן אן שמועסן און שפאצירן און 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 מאכט אזעלכע טעותים, מען גיבט זיך אזא לייג ארויף אויף אים אזוי, ער איז ארויפגעפאלן אויף אים, און צופעליג די הענט פאלט ארויף אויף אים און נאר פלוצלינג וויל ער אים מאכן א מאסאדזש, נעם אראפ די הענט פון מיר דו חזיר ריש, גיי אוועק פון דא, גיי אוועק פון מיר נו, שטיי נישט נעבן מיר, אוי וואס איז געשען, כ'האב גארנישט געטון, האסט גארנישט געטון, פוץ אפ פון דא. אדער אין קעמפ בשעת מ'איז געגאנגען שווימען, וויפיל מאל האב איך דיר אויסגעלערנט אז איינער נאכאמאל און נאכאמאל עפעס עפעס ע ע יעדע מאל טאנצט ער אריין אין שפיטאל עפעס יעדע מאל מאכט ער א טעות יעדע מאל שפרינגט ער עפעס פונקט אויף דיר און יעדע מאל ווען דו שווימסט עפעס נאכאמאל מאכט ער נאך יעדע מאל דעם זעלבן טעות יעדע מאל נאך אוי סארי האט אריינגעקראכט אין דיר יעדע מאל האט ער אוי האט זיך שיער דערטראנקען אויף דיר גיי אוועק פון מיר. כאפ מיך נישט אן, שטיי ווייט פון מיר. איז אז דו קומסט קיין אומאן מיט דיינע קינדער זאלסטו אכטונג געבן אויף דיינע קינדער, נישט זאלסט זיצן ביי א שיעור און זיך מורא'דיג ווארעמען ביים שיעור, וואו זענען דיינע קינדער? זיצן ביי א זמירות ביי א באטע, וואו זענען דיינע קינדער? וואו זענען דיינע קינדער? וועסט נישט האבן קיין מנוחה, וואו זענען מיינע קינדער? אדער שלאפן זיי אדער שטייען זיי נעבן מיר, אדער ביי אונז אין אומאן אז מען צושטעלן א מלמד וואס זאל זיצן מיט די קינדער און אכטונג געבן אויף די קינדער, און מיט דעם אלעם זאלסטו זיי אויכעט אנגרייטן. זאלסטו זיי אנגרייטן אז איינער רופט דיך אריין אין א זייטיגע בעקיארד, אז איינער רופט דיך אריין אין א זייטיגע דרייוועי, זאלסטו אנטלויפן פון אים. וויאזוי פארסטו אהיים יעדן טאג מיט א היטש? ס'איז דא הלכות היטשעס, א יונגער בחור קען נישט אריינגיין אין א קאר ווען ער קען נישט דעם דרייווער. וואס וועסטו טון אז ער וועט אפשטעלן דעם קאר ערגעץ אין א זייטיגע געגנט און ער וועט וועלן מיט דיר זינדיגן, צו וועם וועסטו שרייען, וואס וועסטו דארט טון? דו גייסט אריין אין קאר נאר מיט נאך חברים, און ווען ער הייבט אן פרעגן וואו דו גייסט אראפ, וועסטו אים נישט געבן די לעצטע אדרעס זיין מיט אים אליינס, וועסטו אים זאגן יא איך גיי אראפ צוזאמען מיט, איך גיי אראפ מיט איינעם, איך בלייב נישט דא אין קאר. איצט אז ביסטו א שטארקע בחור, ביסט א שלעגער, דו קענסט שלאגען, דארפסטו נישט מורא האבן, ביסט א קליינע בחור'ל, דו קענסט שלאגען? דו קענסט נישט שלאגען, וועט דיך א קליינער כאפן ביי די הענט, א דריי מיט דיין הענט, דו פאלסט, דו פאלסט אראפ, דאס איז זייער אכטונג געבן. ס'איז דא הלכות מקווה, דו גייסט אין מקווה יעדן טאג? דארפסטו אכטונג געבן, אין מקווה רעדסטו נישט מיט קיינעם, איינער וועט אנהייבן פרעגן א מינוט ווי וויאזוי צינדט מען אן די הייסע וואסער? ער ווייסט נישט וויאזוי מען צינדט אן די הייס וואסער, ווייז מיך. אה. די קראנקע מענטשן זענען אזוי קראנק אז ס'גייט זיי גארנישט אן, פשוט ער זוכט נאר ווי ער קען שטיין נעבן דיר נאך א סעקונדע און ער. אה, זאלסט מאכן נויז. גיי אוועק פון דא וועסטו שרייען. גיי ארויס פון מיין שאוער! דאס איז נישט זיין קיין נאר און ווערן אומגליקליך פאר די לעבן. דו הערסט? דו קומסט אין אומאן מיט דיינע קינדער זאלסטו אכטונג געבן אויף דיינע קינדער, פארגרייטן דיינע קינדער. איך רעד צו מיינע קינדער סיי זיי הערן דא אין ישיבה און סיי איך רעד צו זיי אין שטוב. מיין זון וויפיל מעשות ער האט שוין געהאט. איינער קומט צו מיר מקווה, דו האסט ליב אז איך קראץ דיך? איך מעג דיך קראצן? איינער איז צוגעגאנגען צו אים. נישט יעצט, ער איז שוין גרויס, ער איז געווען נאך קלענער. האסט ליב איך מעג דיך קראצן? ער האט געמאכט אזאנע קולות יללה, דו גייסט אוועק פון דא? הא, איך וויל דיך פלעין קראצן. דער דער מנוול איז אזוי קראנק אז ער כאפט נישט, ער ווייסט נישט וואס ער טוט, ביז מען וועט אים נישט לייגן אין תפיסה וועט גארנישט העלפן, און ער קען זיצן אין תפיסה, ווען ער קומט ארויס פון תפיסה לויפט ער ווייטער צוריק צו דעם. וועסט פרעגן דיין ברודער, וועסט פרעגן דיין ברודער ווער איז אריינגעקומען צו אים אין געשעפט, א מנוול וואס איז שוין געזיצן אין תפיסה, און ער קומט אריין נאכלויפן, ער האט מיר געזאגט די נאמען, איך האב אים גלייך געזאגט, דעם דעם נאמען האסטו אריינגעלאזט ביי דיר אין געשעפט? און ער וויל שוין א נאמבער פון א בחור, ער וויל שוין, געב מיר דיין קאנט, איך געב דיר מיין נאמבער, איך געב דיר נישט מיין נאמבער, וואס דארפסטו מיין נאמבער? מכות וועסטו כאפן, שלעק געב איך דיר, שלעק! אז איינער רעדט צו דיר ניבול פה זאלסטו שרייען אויף אים, דו הערסט? שרייען אויף אים, גיי אוועק פון דא! מאך נויז, האב נישט מורא, אפילו א יונגער בחור, שלאגן קענסטו נישט, אבער נויז קענען קינדער גוט מאכן, דו הערסט? דו קענסט שלאגן? דו קענסט נישט שלאגן, דו קענסט שלאגן כיתה א' יונגלעך, דו קענסט נישט שלאגן, אבער נויז קענסטו מאכן, קענסט מאכן נויז? קומט אריין אין א בית מדרש און איינער האט דיך וויל דיך אנכאפן, אה! פוי פוי, סתם אזוי, מאכן נויז, יענער זאל יענער זאל מוזן ארויסלויפן פון בית מדרש. קינדער קענען מאכן נויז, א גרידער, גרידער קען מען מאכן. גיי ארויס פון דא! פעך, ער וויל מיך אנכאפן! ער וועט ארויסלויפן פון בית מדרש, דער ארויסלויפן. זאל ער זיין דער רב, זאל ער זיין דער רב'ס זון, זאל ער זיין דער ראש הקהל, זאל ער זיין דער ראש הקהל'ס זון, דו האב נישט מורא פון קיינעם. דו שרייען פאר יעדן איינעם, פוי! ער וויל מיך אנכאפן, ער רופט מיך אלץ אין די זייט, ער וויל מיך אלץ אנכאפן. דאס איז נישט זיין קיין נאר. איינער געבט דיך שלום עליכם, ביז וויפיל סעקונדעס מעג נעמען שלום עליכם? ווי לאנג? וויפיל סעקונדעס מעג נעמען שלום עליכם? א פרעמדע מענטש, נישט דיין טאטע, דיין ברודער, דיין זיידע, אה, ביסט בר מצוה געווארן, ווי לאנג מעג נעמען שלום עליכם? כ'הער נישט. ווי לאנג נעמט שלום עליכם? געב מיר שלום עליכם. שלום עליכם, וואס מאכסטו? מען האט נישט אה, שלום עליכם, אה, מען רייבט זיין הענט, העלא, העלא, העלא. כ'ווייס נאכנישט, איך ווייס נאכנישט צו צו דו ביסט שוין זיכער ביי מיר פסול, אבער עפעס פאני ביסטו זיכער ביי מיר. אה, שלום עליכם, שלום עליכם, שלום עליכם, ער כאפט אים אן די הענט, ער לאזט נישט אפ די הענט, העלא? וואס, וואס, וואס? וואס? שלום עליכם, שלום עליכם. ווער רעדט נאך אז שלום עליכם ווערט שוין שטערקער. דא שלום עליכם, ער שלעפט אים שוין אריין צווישן זיינע פיס אויך, אה, שלום עליכם, שלום עליכם, פעך, לאז מיך אפ, נישט שלום עליכם, און שוין, געגאנגען ווייטער, נו, יוצא געווען, נו, וואס נאך? דו הערסט? דו זאלסט אכטונג געבן, דו פארסט מיטן באס יעדן טאג א לאנגע וועג אהיים קיין קרית יואל, דו זאלסט אכטונג געבן, פרוביר צו זיצן נעבן איינעם וועם דו קענסט, און אז נישט, פיין, איך זיץ אין מיין סיט, דו זיץ אין דיין סיט, וואס איז די, וואס איז די שערן סיטס? וואס איז די, וואס איז די שערן סיטס איינס מיטן צווייטן? וואס גייט פאר? דו הערסט דו קומסט אויף אומאן מיט דיינע קינדער זאלסטו אכטונג געבן אויף דיינע קינדער, און ס'איז נישט נאר אין אומאן, ס'איז דא אויך, מען דארף רעדן צו קינדער אפענע דיבורים, און די זעלבע זאך זאלסטו רעדן צו מיידלעך, ווי גייסטו שבת נאכמיטאג? שבת נאכמיטאג איז דא איין פלאץ ווי מען קען זיין, אינדערהיים, לייג שלאפן אלע דיינע קינדער, וועסטו אויכעט קענען שלאפן רואיג, ווי גייסטו שבת נאכמיטאג? ווי? דו ווייסט וואס גייט אריבער שבת נאכמיטאג אויף אידישע קינדער? דו ווייסט וואס גייט אריבער שבת נאכמיטאג אויף אידישע קינדער? די זעלבע זאך זאג איך פאר יונגע בחורים, עטס זענט שוין עלטער, עטס דארפטס אכטונג געבן, ווי גייסטו אין אומאן? ווי גייסטו זיך דרייען אין אומאן? ווי? דארפסט נאר, דארפסט נאר זיך דרייען מיט בחורים וואס זענען ערליכע בחורים, געזונטע בחורים. אז דו ווייסט פון א בחור וואס ער רייכערט דאופ, אז דו ווייסט פון א בחור וואס ער רייכערט דאופ, ער נעמט א דזשוינט, זאלסט נישט שטיין נעבן אים ווייל דו גייסט אויכעט, ער גייט דיך קאנווינסן דו זאלסט אויכעט נעמען דזשוינט, זאלסט אויכעט רייכערן דאס. זאלסט נישט האבן מיט אים צו טון. בכלל אין אומאן, זאלסט נישט גיין אויף א פלאץ ווי מען טיילט אלקאהאל. דער רבי האט נישט געלאזט טרינקען קיין אלקאהאל, קומט אויף אומאן, עפענסטו א פלאץ און דו טיילסט פאר בחורים אלקאהאל? קען נישט פארשטיין די פלאץ ווי דו האסט דיך געדרייט. שטעלסט צו פאר בחורים אלקאהאל אין אומאן? דאס איז ראש השנה? מ'האט ספעשל געבויט א פלאץ, ס'האט געקאסט אסאך געלט צו בויען דעם בנין, נאר ווייל מוהרא"ש האט מיר געזאגט, בוי, זע אז די בחורים תלמידים זאלן זיין מיט דיר, איז מיר אביסל ארויס פון געגנט, אביסל ארויס פון די גאנצע בהלה, אונז זעמיר גיין צוזאמען צום ציון יעדן פאר, קודם כל די וואכענדיגע טעג איז דא א שאטל, די וואכענדיגע טעג וואס מ'איז אין אומאן האט מען צוגעשטעלט א ווען וואס פארט ביזן ציון, יעדע פאר מינוט, אבער שבת און ראש השנה שטייען מיר אויף פארטאגס, אונז לערנען מיר דעם דף, און נאכדעם גייען מיר צום ציון, מ'נעמט א וואק א האלבע שעה אהין א האלבע שעה צוריק, און מ'איז דארט א שעה, דארט א האלבע שעה א שעה, שוין, און מ'קומט צוריק, מ'גייט דאווענען. דער אייבערשטער העלפן אז אונז זאל מיר האבן א גוט געבענטשט יאר, אונז זאל מיר פועל'ן אלעס גוטס, אונז זאל האבן א זיסע לעכטיג יאר, און ווען דו זאלסט וויסן אז ס'וועט אריבערגיין אויף דיר נאך א גאנצע יאר און דו'סט זוכן א שידוך, וואס וואלסטו געטון אין אומאן פאר יאר? וואס וואלסטו געטון אין אומאן פאר יאר? געגאנגען קוקן ווי ער טיילט לאטקעס און ער טיילט פאנקעס און ער טיילט פיצא? ווילסט א שידוך? ווילסט אזוי? ווילסט חתונה האבן? ביסט צובראכן כחרס הנשבר, דו האלטסט אין איין אראפפאלן נאכאמאל און נאכאמאל? גיי צום הייליגן רבינ'ס ציון, דער רבי וועט דיך פאררעכטן, זאג דארט די צען קאפיטלעך תהילים, יעדע מאל מען גייט צום ציון, מען קומט אריין צום ציון, איז די ערשטע זאך אינדרויסן איז דא א סינק, ווער ס'וויל וויסן די הנהגות וויאזוי מען גייט צום ציון, אינדרויסן פון ציון איז דא א סינק, מען וואשט זיך די הענט, מען גייט אריין צום ציון, מען גרייט זיך אן פאר דעם א פרוטה לצדקה, דארפסט נישט האבן קיין פושקע, נעם עס דעם פרוטה לצדקה און לייג עס אין א אנדערע טאש, און איך גיב די פרוטה לצדקה, איך וועל באלד טרעפן א צדקה וועל איך עס געבן. איך האב באלד געזאגט, איך דארף עס נישט יעצט זוכן א פושקע, אז דו האסט א פושקע קענסטו לייגן אין א פושקע, און דו האסט נישט קיין פושקע, איך שייד אפ א פרוטה לצדקה, דאס גייט גיין פאר צדקה, איך לייג עס אין טאש, איך וועל עס באלד געבן, די נעקסטע געלט גיי איך וועל טרעפן וועל איך אים עס געבן, און איך געב די פרוטה לצדקה לזכות די הייליגן רבי'ן רבינו נחמן בן פייגא, און איך פארמאך מיינע אויגן, און איך פארמאך מיין אויערן, און איך פארמאך מיין אלעס, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט וואו איך געפין מיך, איך האב מיט קיינעם גארנישט, אה, שלום עליכם! איך הער נישט, איך האב, מיר איז זייער שווער צו זיין ביים ציון, מענטשן קלאפן מיך, אה, ראש ישיבה, ראש ישיבה, איך בין נישט דא, א מענטש קען מיך באקסן פאר צען מינוט. ראש ישיבה, ראש ישיבה, איך דריי זיך נישט אויס, קודם כל אין פארנט פון א רבי ווי מעג איך רעדן מיט דיר? איך שטיי דאך יעצט אין פארנט פון מיין רבי, יעצט גיי מיר שמועסן מיט דיר? אה, שלום, אינדרויסן פון ציון געב איך דיר שלום. אין ציון? וואס איז אין ציון? ציון איז א פלאץ פון זייער שווער ווייל ס'קומען דארט צו גיין זייער אסאך מענטשן, און זייער אסאך פון דעם זענען בעלי תשובה, נישט נאר בעלי תשובה, זענען געווארן בעלי מענטשן. פארדעם איז ער נאכנישט געווען קיין מענטש, מ'גייט אים יעצט אויסלערנען, נישט מ'גייט אים אויסלערנען תורה ומצוות, מען גייט אים אויסלערנען וויאזוי מען טוט זיך אן און וויאזוי מען עסט און וויאזוי מען רעדט. סאו ס'איז א מישמאש ביים ציון, מען טאנצט, מען שרייט, מען ווייסט נישט אסאך מאל וואו מען שטייט, עס טוט זיך, א יעדער איינער פירט זיך אויף, יעדער פירט זיך אויף אנדערש. דארף איך קומען צום ציון מיט דרך ארץ, מיט יראת הכבוד? איך קען נישט גיין צום ציון אויסגעטון, וויאזוי גייסטו אריין אין צו דיין רעבן? וויאזוי פלעגסטו אריינגיין צו דיין רעבן זיך קוויטלען פאר יום טוב? האסט דיך אנגעטון א הוט מיט א רעקל? אזוי איז עס. וויאזוי גייסטו צו א שמחה? צו א חתונה? גייסטו אריין מיט דיינע סנדלים און גרביים? וויאזוי הייסט די זאקן? ניין, טוסט דיך אן זאקן. וויאזוי גייסטו צו א חתונה? צו א חתונה גייסטו אזוי ווי דו גייסט צו א גריל? צו א חתונה גייסטו אזוי ווי דו גייסט פאריען? ניין, פאריען, איך לייג די פאות אזוי אין בעק פון די אויער, און מאך אביסל שיף די די האר, און אביסל איך עפענען נאך א קנעפל, און די העמד ארויסשלעפן אינדרויסן פון די הויזן, און די שטרימפ אויסטון, ווייל נישט קען מען נישט געהעריג פאריען, מען מוז אויסטון די שטרימפ פארדעם, און פליפ פלאפס, און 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 שוין, און מיט א מיט א מיט א קען ביר, נישט נישט אין א קאפ, אין א קאפ ווען מען פאריעט קען מען נישט טרינקען פון א קאפ. פון א קען, און איך האב אויך מיין ציגרעטלעך, שוין, איך בין שוין אזוי און אזוי און האלבוועגס אזוי, איך פלי, שוין, אבער דו גייסט צום ציון, צום ציון טוט מען זיך אן, טוט זיך אן אזוי ווי דו גייסט צו א שמחה, אזוי ווי דו גייסט צו די, אזוי ווי דו וואלסט ווען געגאנגען צו דיין, דו ווייסט, דיין רבי היינט, לכל הפחות, טו דיך, גיי מיט דיין, גיי מיט דיין הוט, גיי מיט דיין בעקיטשע, גיי מיט דיין זאקן, גיי מיט דיין שיך, ביים ציון איז נישט קיין פלאץ פון חיבוקים מיט ווען מען טרעפט זיך אה, מען נעמט זיך ארום, מען האלט זיך ביים ציון, א מינוט אינדרויסן, כ'האב ממש אזא אלטע חבר שוין אזוי לאנג נישט געזען, קום, כ'גיי דיך ארום נעמען, כ'גיי דיר געבן, כ'גיי דיך האלזן, אבער ביים ציון, ביים ציון איז דא דרך ארץ, ביים ציון זע איך נישט קיינעם, איך ווייס נישט קיינעם, איך ווייס איך הער נישט גארנישט. מענטשן פרעגן מוהרא"ש אין די בריוון צו מען מעג זאגן, לאמיר זאגן ס'איז דא מניינים ביים ציון, און מען שרייט יעצט קדושה, איך האלט אינמיטן תיקון הכללי, וואס טו איך דא? צו איך זאג קדוש קדוש? מוהרא"ש, איינער וואס הערט האט א שאלה, אבער איינער וואס האלט אינמיטן זאגן תיקון הכללי ווי דו הערסט אפילו קדוש קדוש, דו הערסט אפילו אמן יהא שמיה רבא, איך בין דאך יעצט געקומען צום רעבן א גאנץ יאר ווארט איך אויף דעם און איך זאג מכתם לדוד שמרני אל כי חסיתי בך אמרת, איך זאג די ווערטער יעצט איך האב מיך אויסגעפלאגט פון די גאנצע וועלט, נו ראש ישיבה ראש ישיבה ראש ישיבה ראש יעצט ביים ציון בין איך ראש ישיבה, יעצט ביים ציון דארף איך א תיקון, אינדרויסן פון ציון האב איך געגעבן שלום עליכם, יעצט ביים ציון, יעצט ביים ציון איז נישטא קיין איך בין מער דו ביסט ווייניגער, יעצט ביים ציון זענען מיר אלע אלע קומען צום הייליגן רעבן, דער רבי דארף אונז אלע פאררעכטן. אונז זעמער אלע אייניג ביים רבינ'ס ציון, ס'איז נישט קיין חילוק ווי חשוב איך בין צו ווי גרויס איך בין. וואס פלעגט מוהרא"ש פארציילן פון טשערינער רב? וויאזוי איז ער געזיצן ביים ציון? טשערינער רב איז געווען א א פולע מענטש, א דיקע מענטש, א גרא, היינט רופט מען עס גראב, אין אידיש אין שיינע שפראך זאגט מען א פולע מענטש, א גרויסע מענטש, נו. א דארע מענטש איז גרינגער צו זיצן אויף דער ערד ווי א פולע מענטש, ווייסטו פון דעם? א פולע מענטש קען זיצן אויף דער ערד זיך צוזאמלייגן די פיס? נישט שווער. נו, טשערינער רב פלעגט קומען צום ציון, האט ער גענומען א כאלאט, א שטיקל סחורה אויסגעשפרייט אויף די פלאר, און זיך אוועקגעזעצט אויף דער ערד, נישט געקומען מיטברענגען קיין בענקל, ער איז געווען א רב, ער איז געווען א גרויסער תלמיד חכם, האט ארויסגעגעבן ספרים, געווען א גרויסער גרויסער מענטש, ער האט נישט געברענגט קיין בענקל ביים ציון, און טשערינער רב איז דא. די טשערינער רב איז דא, מאכטס פלאץ, כיבוד מיט ברכה אחריתא. ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין פלאץ ווי מ'געבט דא כיבודים. געזיצן אויף דער ערד, און א ים מיט, א ים, א ים מיט טרערן איז דארט געווארן, א ים מיט, ס'איז געווארן נאס די גאנצע פלאר, געזיצן און געוויינט ביים ציון. די ציון גייט מיט דרך ארץ, דו הערסט לייבי? נישט איך האב פונקט מיין האנטוך, סאו כ'וועל מיך ארומנעמען מיט מיין האנטוך. דאס איז צו לאזן פאר די מענטשן וואס ווייסן נישט ווי מ'גייט מיט א האנטוך, ווי מ'גייט מיט א, מיט א סוועדער, ווי מ'גייט מיט פליפ פלאפס, ווי מ'גייט מיט. וואס הייסט פליפ פלאפס נו? וויאזוי? ס'איז נאך ווייניגער ווי א סאנדל כאטשיג מאכט מען צו. כפכפים? נאר פון אונטן. נאר פון אונטן און איין שטיקל צווישן די גראבע פינגער און די אנדערע פינגערס. ס'נישט דא, ס'נישט דא, די גראבע פינגער גייט אין די זייט. כפכפים, נו, פליפ פלאפס. אזוי קומט מען צום ציון? כ'מיין, דרך ארץ. אה, שלום עליכם! איך הער נישט, איך זע נישט. איך בין דא ביים ציון, איך בין געקומען דא, ווען דו זאלסט וויסן וואס וועט אריבערגיין אויף דיר נאך א יאר, וואלסטו אין אומאן זיך ארומגעדרייט, אין אומאן איז דא איין, איך גיי צום ציון נאכאמאל, איך בין אויסגעמוטשעט, גיי שלאפן, לייג דיך גוט אראפ, שלאף דיך גוט אויס, נאכדעם גיי צוריק צום ציון נאכאמאל, איך גיי אין מקווה, גיי צום ציון, זעץ מיך אוועק דארט, אדער איך שטיי איך אין א זייט, און איך בעט דעם אייבערשטן, הייליגער באשעפער העלף מיך, איך וויל זוכה זיין צו טרעפן א שידוך, משה, דארפסט חתונה האבן משה. ניין, דו ווייסט פון דעם דארפסט חתונה האבן משה. ניין? נו, אין אומאן זיצן ביים ציון, רבי איך דארף א שידוך. דער רבי האט געזאגט אז ער איז שדכן. רבי איך דארף א שידוך, רבי איך דארף א שידוך. זאלסט איבערזאגן א מיליאן מאל, רבי איך דארף א שידוך, רבי איך דארף א שידוך. לייבי, אנשטאטס משוגע מאכן די ראש ישיבה א גאנץ יאר, ראש ישיבה א שידוך, ראש ישיבה שידוך, די ראש ישיבה קען נישט געבן קיין שידוך, די ראש ישיבה בעט די אייבערשטן איך וויל זיין די ריכטיגע שליח צו קענען מאכן שידוכים, ווייל ס'איז מיר געווען אזא שמחה די שבת, איך האב אויסגעפירט א שידוך, נישט א בחור פון ישיבה, א בחור וואס הערט אויס די שיעורים, נו, שכוח אייבערשטער, איך האב געקענט מאכן נאך א שידוך, איך בעט דעם אייבערשטן יעדן טאג איך וויל האבן מיט שידוכים צו טון, די ראש ישיבה קען געבן א שידוך אידל? זיצן ביים ציון און בעטן רבי איך דארף א שידוך, דארף א שידוך, איך דארף א שידוך. יעצט אז דו ביסט שוין א חתן געווארן, אוי דארפסטו מתפלל זיין. יעצט הייבט זיך אן די תפילות, מען דארף זיך קענען אויסקומען מיט א ווייב, מען דארף האבן גוטע מידות. יעצט ביסטו א בחור אליינס. ווען ס'שמעקט דיך שטייסטו אויף, ווען ס'שמעקט דיך גייסטו שלאפן, ווען דו ביסט קאלט מאכסטו צו די עירקאנדישן, ווען דו ביסט הייס צינדסטו אן די עירקאנדישן, ווען דו ביסט אין די מוד פון עסן עסטו, ווען דו ביסט נישט אין די מוד פון עסן עסטו נישט, דו דארפסט קיינעם נישט געבן קיין דין וחשבון, נאך די חתונה מען דארף לעבן מיט א פרוי, ס'איז נישט קיין גרינגע זאך, ס'איז נישט קיין גרינגע זאך, מען דארף בעטן דעם אייבערשטן מען זאל קענען אויסארבעטן די מידות, אויסארבעטן די מידות. ס'איז זייער גרינג אויסצוקוקן ווי די אלע מרה שחורה'דיגע יונגעלייט. מיין ווייב, מיין ווייב, מיין ווייב, זי, וואס מיין ווייב? וואס מיין ווייב? מיין ווייב, זי הערט נישט אויף צו קאמפלעינען. וואס הערט נישט אויף צו קאמפלעינען? דו טו תשובה, דו דארפסט תשובה טון, וויסן וויאזוי צו לעבן מיט א ווייב, ווי צו רעדן מיט א ווייב. זאלסטו אכטונג געבן אנזאגן דיינע קינדער, הערסט איך וויל נישט פארקריכן פון די שמועס וואס איך האב אנגעפאנגען. זאלסטו אכטונג געבן אנגרייטן דיינע קינדער. דו ווייסט וויפיל בחורים אינגעלייט וויינען צו מיר אז די לעבן איז זיי חרוב ונחרב? פארוואס גייט א מענטש אויף דאופ? פארוואס? דער אייבערשטער האט באשאפן אזא שיינע וועלט, מען קען הנאה האבן פון די וועלט, פארוואס דארף איך מיך פארברענען מיין מח? פארוואס מוז איך רייכערן די סם, די פויזן? פארוואס? ווייל אינעווענדיג איז אים די לעבן נמאס, אינעווענדיג איז אים חרוב ונחרב זיין וועלט. מען האט אים בא'עוול'ט אין די יונגע יארן, געקומען א מנוול האט אים אויסגענוצט פאר זיינע תאוות, איז אים נמאס דאס לעבן. איינער האט נישט קיין פלאץ דא ביי מיר אין בית מדרש. איינער! איינער וואס זוכט צו מטמא זיין בחורים. איינער האט נישט קיין פלאץ דא. מוהרא"ש האט מיר געזאגט, איינעם קענסטו נישט האלטן אין ישיבה. געגאנגען פארציילן פאר מוהרא"ש, נאך אין די אלטע ישיבה פאר איך בין דא געווען, פאר איך האב געעפנט די ישיבה, איך האב נישט געוואוסט וואס א בחור גייט אריבער. ברוך השם איך האב געהאט זייער זייער גוטע יונגע יארן, איך האב נישט געוואוסט. געגאנגען פארציילן פאר מוהרא"ש אז איינער קומט מיר זאגן אז ער געווען, איינער קומט מיר זאגן אז דא א בחור אין ישיבה דארט ווי איך בין געווען מנהל וואס ער דרייט זיך מיט א מיידל, איך האב געמיינט די וועלט ענדיגט זיך מיר. א אינגערמאן זאגט מיר איך שטיי אין פיצא סטאר, איך שטיי אין די ליין, איך וויל באשטעלן א פיצא, איך זע א בחור פון פון ישיבה דארט ווי דו ביסט איינגעשטעלט, ער שטייט אין פארנט, און אונטער דעם איז דא צוויי מיידלעך און איך הער און איך שטיי אונטער זיי, און איך הער ווי איינער זאגט פארן צווייטן, דאס איז די בחור, דאס איז מיין פרענד, וואס ביינאכט גיי איך מיט אים. איך האב נישט הענט און פיס האט זיך מיר געווארפן, איך האב נישט געוואוסט וואס צו טון, איך בין געגאנגען צו מוהרא"ש, מוהרא"ש האט מיר געזאגט געב אכטונג, פארשעם נישט דעם בחור. געב אכטונג, רוף אים אין א זייט, רעד צו אים, און זאג אים ער זאל אנהייבן זאגן משניות, און זע טאקע אפשר קען מען מאכן א שידוך פון דעם, אויב ס'איז א גוטע זאך. געב אכטונג, פארשעם נישט דעם בחור. איך האב געמיינט מ'דארף ארויסווארפן, שייגעץ ארויס, מוהרא"ש געב אכטונג, פארשעם נישט איינעם זאלסטו ארויסווארפן, זאגט מוהרא"ש, א בחור לויפט נאך בחורים. אזוי ווי די חז"ל זאגן, אויב איינער לויפט נאך א בחור, דארף מען אים, מעג מען אים, מעג מען ראטעווען, מען מעג ראטעווען דעם בחור דורך דעם וואס מען הרג'ט יענעם. סתם אזוי, דו ווייסט אז ס'דא א הלכה ווען איינער וויל טון אן עבירה מיט א צווייטן, איינער לויפט נאך א, איינער, איינער וויל מחלל שבת זיין. נו? איז וואס? וואס דארפסטו טון? דארפסט אים רופן צו דין תורה. אבער אויב איינער לויפט נאך א צווייטן און וויל מיט אים טון אן עבירה, דארף מען נישט קיין דין תורה, מען דארף נישט פרעגן א רב וואס צו טון, מצילין אותם בנפשן, רודף אחר הזכר, איינער לויפט נאך א צווייטן בחור. מוהרא"ש האט מיר געזאגט, איינעם וועם דו האסט נישט קיין פלאץ דא. ס'איז אמאל געקומען א בחור צו פארן, איך האב שוין פארציילט די מעשה. געקומען א בחור צו פארן פון יבניאל, און דער טאטע האט שוין גערעדט צו מיך אזוי שיין, און דער בחור האט אויסגעקוקט אזוי זיס, און און שוין, איך האב אים שוין געוואלט זאגן יא. און מוהרא"ש רופט מיך אראפ נאכן שיעור, מוהרא"ש זאגט מיר קוק הער, איך ווייס נישט וואס איז געווען די מעשה, איך האב געזאגט אקעי איך גיי פרעגן מוהרא"ש האב איך געזאגט, אדער איך האב געזאגט איך גיי זען, איך האב נישט געוואלט זאגן איך גיי פרעגן מוהרא"ש, פרעג איך מוהרא"ש, איינער פון יבניאל שרייבט זיך איין, און מוהרא"ש ווייזט מיך מיט די פינגער אזוי ווי נו נו, יואל, אז דו נעמסט אריין דעם בחור ביז צוויי וואכן איז דיין ישיבה פארמאכט. ער איז א קראנקע בחור ער לויפט נאך בחורים. ער איז א קראנקע בחור ער לויפט נאך בחורים. ער דרייט זיך אין מקווה, מען האט מיר באקומען בריוון פון יבניאל, ער דרייט זיך אין מקווה, ער לאזט נישט אפ, ער נעמט אים א מקווה א שעה. ווי לאנג דארף נעמען א מקווה פאר א בחור? ווי לאנג? ווי לאנג נעמט אנצוטון? ווי לאנג נעמט אויסצוטון? ווי לאנג, לאמיר נעמען א קאלקולעיטער, נו, ווי לאנג נעמט דיך א מקווה? א עקל און א גרויל! א בחור זאל זיצן אין מקווה! א עקל און א גרויל! ווי לאנג נעמט א מקווה? צען מינוט? איך וואלט דיך אפילו געגעבן לענגער. איך וואלט דיר אפילו געגעבן לענגער. דו פלעגסט מיך טראגען אין מקווה אין קעמפ, ווי לאנג נעמט א מקווה פאר די ראש ישיבה? פיר מינוט איז אן אן יאגן. כ'האב דאך דעם זעלבן באדי ווי דיר, ווי לאנג קען מען וואשן די בויך? ווי לאנג קען מען וואש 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 וואש, ס'גייט אראפקומען מער שוויץ? לאזט נישט אפ, שאוער, ארויף, זאג מיר, ס'גייט אראפקומען נאך שוויץ? עסט דאך אראפנעמען דיין הויט עסט אראפנעמען. ער לאזט נישט אפ. אזוי הייסט עס זיין. וואס גייט אראפקומען? וואס? וואס איז דא? איז דא פעינט? ביסט געווארן שמוציג? האסט דיך אנגעשריבן? וואס איז דא? ווי לאנג נעמט א מקווה דוד? פינף מינוט, זייער שנעל. דו מאכסט א מקווה פינף מינוט? זייער שנעל. אשריך. ווי לאנג נעמט א מקווה? צען צוועלף מינוט אויכעט. זייער גוט. זייער גוט. לאמיר טיימען, ווי לאנג נעמט אויסצוטוהן, ווי לאנג נעמט אנצוטוהן, ווי לאנג נעמט א שאוער און טבילות, לאמיר זען וויפיל טבילות מאכסטו. אבער א בחור זאל נישט אפלאזן, ארומשפאצירן, ארויפשפאצירן, אפשר אריינקומען נאך א בחור, און אפשר וועל איך קענען קוקן אויף נאך איינעם, און אפשר וועל איך אפשר קענען איינעם אנכאפן, אפשר, אפשר באלד וועל איך האבן א ווינקעלע דא ווי איך וועל קענען איינעם אנכאפן. וואס, ווי לאנג נעמט א מקווה? א שעה? מוהרא"ש האט מיר געזאגט איך באקום בריוון פון יבניאל, דער בחור דרייט זיך ארום אין מקווה, און די אייבערשטער זאל שומר ומציל זיין, שומר ומציל זיין. דאס האט מוהרא"ש געזאגט. איך האב געזאגט פאר מוהרא"ש אמאל, איך האב געטראפן א בחור רייכערט שבת. מוהרא"ש זאגט מיר, נו, זיי מחזק, זיי מחזק ער זאל, ער זאל היטן שבת, בחור וויל רייכערן שבת. ער האט געזען עפעס א קאאל בחור פון זיין אלטע ישיבה באהאלט זיך מיט א ציגרעטל, ער מיינט ער גייט זיין פרייליך אז ער רייכערט שבת. רייכערן שבת מאכט פרייליך? יצחק, רייכערן שבת מאכט פרייליך? איך פרעג דיך. וואס הייסט דו ווייסט נישט? דו האסט שוין געזען בחורים רייכערן שבת, סאו וואס מאכט א תמ'עוואטע? איך פרעג דיך, רייכערן שבת מאכט פרייליך? סאו ווען דו גייסט ארויס אין פארק, איך וואלט דיר געזאגט זאלסט נישט גיין אין לינטש פארק, זאלסט נישט גיין אין די פלעצער ווי מען רייכערט שבת. אבער אז דו טרעפסט א בחור רייכערן שבת, קענסטו אים פרעגן, וואס איז די מעשה מיט דיר? וואס איז די מעשה מיט דיר? ביסט דאך א איד. ביסט א איד, ניין? לייג אראפ די ציגרעטל און היט שבת. לעטש עס נישט אויס, לייג עס אראפ, הייב אן היטן שבת, מען דארף היטן שבת. מוהרא"ש האט מיר געזאגט אלע זאכן זאלסטו זאלסטו אכטונג געבן אויף בחורים, זאלסטו מחזק זיין, אבער אויב איינער לויפט נאך א צווייטן בחור, זאלסטו אים נישט זאלסטו נישט האלטן קיין איין רגע ווייל דו וועסט פארמאכן דיין ישיבה. איך האב געהאט דא א מעשה פאריאר, א נס האב איך געהאט. אסאך מאל בין איך נישט רואיג ביים דאווענען, ווייל ווער איז אינדרויסן, וואס טוט זיך אינדרויסן, איך האב געבעטן די אינגעלייט וואס קענען זיך אויס מיט די מיט די מען קען לאקן אלע טירן מיט מעגענעטס, טו מיר א טובה, פארמאך די בנין שבת, לאז אפן נאר די האלוועי, נישט, כ'האב נישט ליב כיתות, ווייסט כיתות פון פון קלאסן, ס'איז נישט גוט זאל זיין אפן, כ'האב נישט קיין מנוחה, וואס טוט זיך דארט? שוין, איך גיי, איך גיי, איך גיי, איך גיי ארויס אינמיטן דאווענען, און פונקט קומט ארויף א אינגערמאן, שוין געווען נאך נאך אויך נאך שטילע שמונה עשרה פון קבלת שבת, הערט מיר גוט שבת גוט שבת, זאג איך אים גוט שבת גוט שבת, אבער דא קענסטו נישט אריינקומען. פארוואס נישט? זאג איך ווייל א בחור האט מיר פארציילט אז דו האסט אים מטמא געמאכט. האסט אים גענומען ביי דיר אינדערהיים און דו האסט אים געהארגעט לעולם ועד, בחור איז געזיצן ביי מיר און געוויינט און געוויינט אזוי סאך, איך האב נאך א מענטש נישט געזען אזוי וויינען, אז ער איז אומגליקליך געווארן פון דיר, ווייל דער בחור האט נישט געלערנט דא, ער האט נישט געוואוסט אז איינער רופט זיך, איינער רופט דיך אינדערהיים עסן א שבת סעודה, זאגסטו נישט ווער איז עס, וואס איז עס, ער איז געגאנגען ווי א ווי א ווי א ווי א שעפעלע גייט צו די שחיטה, און דו האסט אים גענומען און דו האסט אים געהארגעט פאר די לעבן. איז ער געווארן פארשעמט, ער האט גלייך געזען אז איך ווייס די מעשה, האט זיך אפילו נישט געטענה'ט, איז ארויסגעלאפן, איך האב געזאגט קוק אהער, דו קומסט דא אריין, איך וועל איבערדרייען די פלאץ, איך וועל דיך ארויספירן מיט קולות, גיי ארויס. ס'איז געווען אזא נס פאר מיר, ווייל ווען ער וואלט ווען געווען אין בית מדרש, וואלט איך מיך שוין נישט געקענט איינהאלטן, וואלט איך שוין, וואלט איך שוין געמאכט אזוי ווי, וואלט שוין, וואלט יעדער מיטגעהאלטן, אזוי איז געווען אינדרויסן, א טובה דא קענסטו נישט קומען. זאגט ער מיר איך קען נישט תשובה טון? יא, ביי די קארנער איז דא א שול, דארט קענסטו תשובה טון. דארט קענסטו תשובה טון. ווילאנג דו וועסט תשובה טון, וועלן נאך אפאר בחורים אומגליקליך ווערן פון דיר. רבי נתן האט געזאגט איך קען יעדן איינעם העלפן, חוץ א גנב. ווייל ווען כ'וועל אנהייבן מחזק זיין ער זאל נישט גנב'ענען, וועט ער מיר שוין אפגנב'ענען די גאנצע דירה ביזדערווייל. אז א צווייטער זאל אים מאכן אויס גנב און נאכדעם וועל איך אים מחזק זיין. די זעלבע זאך, איך קען דיך נישט העלפן, ניין, איך קען דיך נישט העלפן. זאלסט נישט זיין פארנארט, דו הערסט, דו האסט קינדער זאלסטו רעדן צו דיינע קינדער. ווי ווי שבת נאכמיטאג? ווי גייט מען שפילן שבת נאכמיטאג? שבת נאכמיטאג גייט מען שלאפן. טאטי שלאפט די קינדער שלאפן, טאטי איז אויף די קינדער זענען אויף, א מחיה. ווי גייט מען? נישט דא ווי צו גיין. די אייבערשטער העלפן אונז זאל מען זוכה זיין צו קומען צום הייליגן רבי'ן אויף ראש השנה, אנקומען געזונטערהייט, און זוכה זיין צו האבן א גוט געבענטש יאר, עוד תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה טובה וברכותיה. תכלה שנה וקללותיה תחל שנה טובה וברכותיה נאכאמאל ענדיג די יאר אלע פראבלעמען א נייע זיסע יאר טו אונז געבן ענדיג די יאר אלע פראבלעמען, א נייע זיסע יאר אוי טו אונז געבן, כי הרבה עבר עלי כל השנה הזאת, ולולא רבינו הקדוש אבדה נפשי. כי הרבה עבר עלי כל השנה הזאת ובזכות רבינו הקדוש חייתה נפשי כי הרבה עבר עלי כל השנה הזאת ולולא רבינו הקדוש אבדה נפשי כי הרבה עבר עלי כל השנה ובזכות רבינו הקדוש חייתה נפשי. גייטס אביסל נאך געלט פאר די ישיבה, שכוח פאר אלע בחורים וואס העלפן די ישיבה, שכוח מושי פארן העלפן יעצט אין אומאן, געבן טויזענט דאלער פאר די בילדינג.